Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Guaraní, clase 14. 1. Bailar, jeroky. 2. Pista de baile, jerokyha. 3. Bajar, guejy. 4. Bajar, mboguejy. 5. Bajarse, aguejy. 6. Bajo, karape. 1. Che sy oho ojeroky. Che sy oho ojeroky. Mi mamá se fue a bailar. Número 2. Pe jerokyha iporãiterei. Pe jerokyha iporãiterei. Esa pista de baile es muy lindo. Número 3. Pe mitã oguejy yvatégui. Pe mitã oguejy yvatégui. Esa criatura se bajó de arriba. Número 4. Pe kuñakarai omboguejýma peteĩ apyka. Pe kuñakarai omboguejýma peteĩ apyka. Esa señora ya bajó una silla. Número 5. Ajupi ha aguejy ama'ẽ hag̃ua nderehe, ne porãiterei. Ajupi ha aguejy ama'ẽ hag̃ua nderehe, nde porãiterei. Me subí y me bajé para mirar por vos. Eres muy linda. Número 6. Pe mesa ikarape. Pe mesa ikarape. Esa mesa es bajo. Mucha suerte con la pronunciación.